Хуыбылты Андрейы фырт Григорий райгуырд 1914 азы Цхинвалы районы Арцеуы Ветеран, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Фыртмӕ фӕсидтысты 1945 азы. Рацыд хӕст 1945 азӕй 1945 азмӕ. Бахӕццӕ Кёнигсбергмӕ, фӕцӕф ӕмӕ госпиталы арвыстой. Уый фӕстӕ ма дыууӕ азы службӕ кодта ӕфсӕдты. Хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕйон хӕсты дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Амард 1996 азы. Йӕ мады фыд, Хуыбылты Андрейы фырт Григорий тыххӕй дзуры юстицийы уынаффӕгӕнӕг Уалыты Владимиры фырт Алан, Цхинвалы районы прокурор. Мӕ мады фыд Хуыбылты Григорий Андрейы фырт райгуырдис 1914 азы Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы. 1945 азы ацыд Фыдыбӕстон хӕстмӕ. Ӕмӕ дзы фӕцис 1945 азмӕ уыцы аз фӕцӕф ис Кёнигсбергы. Уырдыгӕй ӕрвыст ӕрцыди Мӕскуыйы госпиталмӕ ӕмӕ уый фӕстӕ службӕ кодта ноджы сурзӕххон ӕфсӕдты дыууӕ азы. Хорзӕхджын ӕрцыдис Мӕскуыйы бахъахъхъӕныны майданӕй. Ӕмӕ ӕндӕр бирӕ хорзӕхтӕй.